Data klinis menunjukkan bahwa kurang tidur selama 1 minggu dapat menurunkan kadar testosteron setara dengan penuaan biologis selama 10 hingga 15 tahun. Halo, saya Dr. Vita. Selamat datang di Zona Vitalia. Dalam sesi ini, saya akan membedah korelasi kritis antara gangguan tidur dan degradasi hormon pria. Banyak dari Anda yang mungkin saat ini sering merasa lemas kronis, sulit berkonsentrasi, hingga merasakan penurunan libido yang signifikan. Namun, cenderung menganggap hal tersebut sebagai hal yang wajar akibat beban pekerjaan atau stres harian. Namun, saya perlu menekankan agar Anda waspada. Secara klinis, kondisi yang Anda alami mungkin bukan sekadar kelelahan biasa, melainkan tanda bahwa tubuh Anda sedang mengalami krisis hormonal yang serius. Tidur bukan hanya sekadar waktu istirahat bagi otak, melainkan fase krusial di mana sistem endokrin Anda bekerja untuk memproduksi mayoritas hormon testosteron harian. Ketika siklus tidur ini terganggu atau kualitasnya buruk, Anda tidak hanya kehilangan energi fisik, tetapi secara biologis, fungsi reproduksi dan vitalitas Anda mengalami penurunan drastis. Mari kita bedah data dan mekanismenya secara mendalam, agar Anda memahami risiko nyata di balik silent killer yang satu ini. Halo, saya Dr. Vita. Kita akan masuk ke bagian yang sangat krusial agar Anda memahami mengapa tidur bukan sekadar istirahat, melainkan proses manufaktur biologis yang sangat kompleks. Saya akan membawa Anda masuk lebih dalam ke laboratorium biokimia tubuh pria. Secara fisiologis, tubuh Anda memiliki ritme sirkadian yang mengatur kapan hormon harus dilepaskan. Namun, khusus untuk testosteron, kuncinya bukan hanya pada jam dinding, melainkan pada kualitas fase tidur Anda. Tidur manusia terbagi menjadi 2 fase utama, non-REM atau Rapid Eye Movement dan REM. Fase non-REM sendiri memiliki beberapa tahapan, dan yang paling vital bagi Anda adalah tahap ketiga atau yang sering disebut sebagai deep sleep atau slow wave sleep. Data medis menunjukkan bahwa mayoritas produksi testosteron harian pria terjadi justru saat tubuh Anda memasuki fase deep sleep yang stabil dan tidak terganggu. Mengapa demikian? Karena pada fase ini, otak Anda, khususnya bagian hipotalamus, melepaskan hormon yang disebut gonadotropin releasing hormone atau GnRH. Hormon GnRH ini kemudian memberikan sinyal kepada kelenjar pituitari untuk melepaskan luteinizing hormone atau LH. Melalui aliran darah, LH ini menuju ke testis dan memberikan instruksi spesifik pada sel-sel Leydig untuk mulai memproduksi testosteron secara optimal. Masalahnya adalah lonjakan hormon gonadotropin ini memerlukan waktu dan siklus tidur yang kontinu. Jika tidur Anda sering terfragmentasi, mungkin karena Anda sering terbangun, mengalami apnea tidur, atau sengaja memotong waktu tidur, siklus ini akan terputus. Akibatnya, tubuh gagal mencapai puncak sekresi hormon yang dibutuhkan. Yang terjadi justru sebaliknya. Ketika Anda kurang tidur, tubuh menganggap hal tersebut sebagai kondisi stres kronis. Sebagai respons, tubuh meningkatkan produksi hormon kortisol. Secara fisiologis, kortisol memiliki sifat antagonis terhadap testosteron. Semakin tinggi kortisol Anda karena kelelahan, semakin rendah testosteron yang bisa diproduksi oleh testis Anda. Inilah alasan mengapa meskipun Anda berolahraga berat atau mengonsumsi suplemen, hasilnya tidak akan maksimal jika Anda mengabaikan arsitektur tidur Anda. Anda secara otomatis memutus jalur komunikasi antara otak Anda dan organ reproduksi Anda sendiri. Selanjutnya, saya akan menjelaskan data klinis yang membuktikan seberapa drastis penurunan testosteron ini hanya dalam hitungan hari akibat kurang tidur. Mari kita perhatikan bagian berikutnya. Sekarang kita masuk ke inti permasalahannya. Banyak pria seringkali salah fokus dengan hanya menghitung durasi atau berapa jam mereka berada di atas kasur. Namun, secara klinis ada satu faktor yang jauh lebih merusak dibandingkan durasi singkat, yaitu fragmentasi tidur atau tidur yang terputus-putus. Mengapa fragmentasi tidur ini menjadi ancaman serius bagi kejantanan Anda? Jawabannya terletak pada mekanisme biokimiawi antara 2 hormon yang saling bertolak belakang, kortisol dan testosteron. Dalam keadaan normal,
kadar kortisol atau hormon stres Anda akan menurun saat Anda mulai tertidur, memberikan ruang bagi tubuh untuk memproduksi testosteron secara maksimal. Namun, saat tidur Anda terfragmentasi, entah karena gangguan suara, suhu ruangan yang tidak nyaman, atau kondisi medis seperti sleep apnea, otak Anda menangkap ini sebagai sinyal bahaya atau stres. Akibatnya, tubuh melepaskan kortisol di waktu yang salah. Kortisol memiliki sifat antagonis terhadap testosteron. Sederhananya, mereka berada di sebuah jungkat-jungkit. Ketika kortisol naik akibat stres fisik karena tidur yang terganggu, produksi testosteron Anda akan otomatis ditekan ke titik terendah. Data klinis menunjukkan bahwa fragmentasi tidur yang kronis dapat menyebabkan penurunan kadar testosteron hingga 15% hanya dalam waktu 1 minggu. Sebagai perbandingan, secara alami testosteron pria hanya menurun sekitar 1% setiap tahunnya setelah usia 30 tahun. Ini berarti, dengan tidur yang berantakan, Anda secara biologis menua belasan tahun hanya dalam hitungan hari. Penting bagi Anda untuk memahami bahwa penurunan libido yang Anda rasakan bukanlah sekadar masalah psikologis atau kejenuhan semata. Ini adalah masalah biokimiawi yang nyata. Saat kortisol mendominasi sistem Anda, tubuh masuk ke dalam survival mode atau mode bertahan hidup. Dalam kondisi stres, prioritas biologis tubuh adalah mempertahankan fungsi organ vital, bukan fungsi reproduksi atau gairah seksual. Itulah sebabnya, gairah Anda adalah hal pertama yang akan dikorbankan oleh tubuh saat kualitas tidur Anda memburuk. Jadi, meskipun Anda mengonsumsi makanan bergizi atau suplemen peningkat stamina, efeknya akan sia-sia jika pabrik hormon Anda terus-menerus diganggu oleh lonjakan kortisol di malam hari. Selanjutnya, saya akan menjelaskan bagaimana Anda bisa mengenali tanda-tanda spesifik saat tubuh Anda mulai mengalami krisis hormon ini sebelum dampaknya menjadi permanen. Mari kita bahas di bagian berikutnya. Untuk memulihkan fungsi reproduksi dan energi Anda yang telah terganggu, diperlukan sebuah protokol yang sistematis dan disiplin. Kita tidak sekadar mengejar jam tidur, melainkan melakukan sinkronisasi biologis yang presisi. Langkah pertama dalam protokol ini adalah mempertahankan jadwal tidur yang konsisten, yaitu 7 hingga 9 jam setiap malam. Konsistensi ini sangat krusial untuk menjaga ritme sirkadian Anda. Perlu Anda pahami bahwa produksi puncak testosteron terjadi pada fase tidur yang panjang dan tidak terputus. Jika jadwal tidur Anda berantakan, maka pabrik hormon dalam tubuh Anda tidak akan pernah mencapai kapasitas produksi yang optimal. Langkah kedua, Anda harus membatasi paparan blue light dari gawai minimal 1 jam sebelum tidur. Secara biologis, paparan cahaya biru ini menghambat sekresi melatonin, yaitu hormon yang bertanggung jawab memberikan sinyal istirahat pada otak. Tanpa melatonin yang memadai, meskipun Anda tertidur, kualitas tidur Anda akan dangkal dan tidak akan memberikan efek restoratif pada sistem reproduksi Anda. Langkah ketiga, pastikan lingkungan kamar tidur Anda sejuk dan gelap total. Suhu ruangan yang rendah membantu tubuh menurunkan suhu inti yang merupakan pemicu alami bagi otak untuk memasuki fase deep sleep atau tidur dalam. Fase ini adalah momen paling krusial bagi pemulihan hormon pria. Dengan mengoptimalkan durasi fase tidur dalam ini, Anda memberikan ruang bagi tubuh untuk memperbaiki fungsi biologis dan meningkatkan kembali libido serta vitalitas Anda yang sempat menurun. Protokol ini bukan sekadar saran gaya hidup, melainkan intervensi medis dasar yang diperlukan untuk mengembalikan keseimbangan kimiawi di dalam tubuh Anda. Sebagai kesimpulan, saya ingin menekankan kembali bahwa menjaga kualitas tidur bukanlah sekadar pilihan gaya hidup atau tren kesehatan semata. Berdasarkan data klinis, tidur yang berkualitas adalah kebutuhan medis yang absolut untuk mempertahankan kadar testosteron, maskulinitas, serta kesehatan reproduksi Anda dalam jangka panjang. Jangan biarkan gangguan tidur yang kita bahas tadi menjadi silent killer yang secara perlahan namun pasti merusak kualitas hidup dan vitalitas Anda secara permanen. Pemulihan kimiawi dan regenerasi seluler tubuh pria hanya dapat terjadi secara maksimal saat Anda berada dalam fase tidur yang dalam dan tidak terinterupsi.
Oleh karena itu, saya menyarankan Anda untuk mulai melakukan audit terhadap jam tidur Anda mulai malam ini juga. Evaluasi kembali apakah durasi dan kualitas istirahat Anda sudah cukup untuk mendukung fungsi biologis Anda. Langkah pencegahan ini jauh lebih efektif dibandingkan melakukan pengobatan saat komplikasi hormonal sudah terjadi. Terima kasih atas perhatian Anda dalam menyimak penjelasan medis ini hingga akhir. Saya Dr. Vita, dan jika Anda merasa informasi ini bermanfaat untuk meningkatkan kualitas hidup Anda, silahkan klik tombol subscribe dan bagikan video ini kepada mereka yang memerlukan edukasi mengenai kesehatan reproduksi. Sampai jumpa di pembahasan medis selanjutnya di Zona Vitalia.